Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗччен Крым Республикинче вырнаҫнӑ «Артек» ача-пӑча центрӗнче ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пӗтӗм тӗнчери фестиваль иртрӗ. Унта Раҫҫей регионӗсенчен 85 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен команди те пулнӑ. Хӗрӳ ӑмӑртусенче чӑвашсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк спортсменсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртнӗ спортпа физкультура фестивальне чӑвашсем пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Пирӗн регион чысне сакӑр ҫамрӑк хӳтӗленӗ. Вӑйлӑ та харсӑр каччӑсемпе хӗрсене Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенчен суйласа илнӗ. Паллах, вӗсен пурин те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр ылтӑн значоксем. Ҫамрӑксем хӑвӑрт чупса, вӑрӑмӑшне сиксе винтовкӑран персе, ишсе вӑй виҫнӗ. Крымри ӑмӑртусем Улатӑр районӗнчи Даша Мишанинӑшӑн уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулнӑ. 12 ҫулта ҫеҫ пулин те вӑл полиатлон енӗпе тӗнче чемпионки ята илме пултарнӑ. Мне в Артеке очень сильно понравилось. Мана Артекра питӗ килӗшрӗ, унтан каяс та килместчӗ. Ҫӗн тус-юлташсемпе юлас килетчӗ. Эпир пӗрле экскурсисене ҫӳрерӗмӗр, Симферополе, Севастополе. Ҫак ӑмӑртура мала тухас тесе эпир питӗ вӑйлӑ хатӗрлентӗмӗр. Маншӑн 1500 метр чупасси йывӑртарах пулчӗ, ишме ҫӑмӑлрах. Чи вӑйлӑ команда ята илессишӗн ҫӗршыври кашни регионтан пӗрер ушкӑн тупӑшнӑ. Пурӗ 680 шкул ачи хутшӑннӑ ӑмӑртӑва. Спортпа туслӑ ҫамрӑксен йышӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Яш-кӗрӗм ҫитӗнӗвӗсем те лайӑхланни палӑрать. Паллах, пирӗн хамӑрӑн республика шайӗнче ҫак ГТО нормисене парас тесе хатӗрлекен пирӗн ӗҫ вӑл питӗ лайӑх ӑнӑҫлӑ ӗҫ пулса пырать. Шкулти педагогсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн шкул ачисем вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ ӑмӑртусенче, Зарница ӑмӑртӑвӗсенче тата ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗсенче тата кунта та ӗнтӗ ҫак тӗрлӗ лайӑх ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп питӗ хавас, пурне те саламлатӑп ҫак чаплӑ результатсемшӗн. Чӑнах та виҫҫӗмӗш вырӑнпа савӑнма пулатех. Хальлӗхе кубок ҫулталӑклӑха Удмурт Республикине кайрӗ. Ҫитес ҫулта вара ҫӗнӗ хуҫа шырӗ. Тен, вӑл Чӑваш Ене те ҫитсе курӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян.